se uyu naka uguhamagaye, uyu naka uguhamagaye ni iki? Ko aguhamagaye akavuga ukundi kuntu kutari ko. Ariko mana yanjye, isi isigaye yarashize. Ko aguhamagaye akaguhamagara irindi zina atazi. Ko aguhamagaye akaguhamagara yumva ko ari jewe akankupa. Nta bindi. Umugore ga yavugaga agakubitwa. Agakubitwa atwite, agakubitwa abyaye. Ko murumva muraho neza, mumeze mute? Nizere ko mumeze neza. Twe turaho turashima Imana, dushima Imana kuba tugejeje aya masaha. Imana ishimwe cyane. Twongeye gushimira abantu bakomeje kudukorera subscribe na share na comment na like. Turabashimiye cyane. Ni ukuri iyo mukanze hariya hantu natwe muba mudutejeje imbere tukumva tuguwe neza. Ndabashimiye cyane n'abantu bakomeje kudukurikirana rwose, na commentaire zanyu ndazibona. Imana ibahereze umugisha. Rero dushimira n'abantu, twihanganisha ko abantu bari mu bibazo by'intambara bakomeze bihangane rwose. Nta gihe kitagira iherezo, niko n'umuririmbyi yavuze, aravuga ngo nta gihe kitagira iherezo, biriya bihe bizarangira. Imana ifite uko izobigenza, kandi dushimira cyane cyane twirwaneho na M23 bakomeje kurinda ababyeyi. Imana ikomeze ibatize amaboko rwose, kuko n'ubundi niyo turebaho, niyo ituma mushobora urugamba. Imana ikomeze ibafashe cyane. Uyu munsi turaje hano, tuje kubabwira inkuru iri gucicikana hano aha gutya muri Kitengera, apana ahandi hakure, ni muri Kitengera muko ama hamuko. Kabana yanjye. Uyu munsi reka twinjire mu nkuru. Uyu munsi inkuru ivuga ngo gutya, ariko cyane cyane jewe nje kuganira ku bamariye, mbese abagore n'abagabo nibo tuje kuganira, nibo tuje kuganiraho aya masaha, nibo tuje kugira ngo duhane inama, kuko abantu bubatse bose nibo tugomba kugendera inama nabo. Ariko abandi rero batarubaka baracyabona izindi zabo. Ariko uyu munsi tuje kugenda inama n'abantu bubatse ba hano Kitengera. Nibo mvugaga kuko niyo inkuru yabo niyo igeze hano, niyo tugiye kuvuga, kuko simvuga abandi bo mu kandi karere kuko sibo inkuru yabo ibareba, tibareba, ni aba hano Kitengera ireba. Inkuru iravuga gutya, hari umugabo uzengereje ingo z'abandi. Komana yanjye, hariho umugabo uzengereje ingo z'abandi, uri mu gusambura ingo z'abandi. Uwo niwe twuje kuvuga uyu munsi, tuje kugendera inama ya nyuma, apana kuvuga ngo ni ya yindi yo kuvuga gutya, inama ya nyuma. Wewe wa mugabo, wewe wicaye aho ngaho uri kundeba, ndabizi neza ko uzoreba kino kiganiro, ibyo ho ndabizi. Iki kiganiro wowe uhawe ndeba, wamumenya ngo nije bavuze, uyu mugabo nije bavuze, uyu mugore nije bavuze. Kuko nababwiye ngo ndavuga hejuru y'abamariye, nibo mpanje kubwira, nibo ino nkuru ireba. Rero niwumva neza kurandeba gutya, ukandeba, wama ubyishiraho, uvuge ngo ese nije bavuze cyangwa se jewe. Roho yako njo temwe, mugani w'Abaswahili. Roho yako njo temwe, nikubwira ngo ese ariko kino kiganiro si jewe bavuze, ariko kino kiganiro ni naka kireba cyangwa nije. Hari umugabo uzengereje ingo hano Kitengera. Uyu mugabo yarashatse, afite urugo rwiwe,
afite abana, afite umugore, ariko ari mu kunanirwa kurera urugo rwiwe, akaja kurera ingo z'abandi. Bivuze gute? Ari mu gusiga umugore we, akagenda akaja mu rugo rw'undi mugabo. Ubu nyine afite umugore yateye inda hano, arangije kumutera inda aramutaye aho ngaho, ntamufashije, aho afite umugore wiwe, umugore we nawe nyine arabyaye, ngo babyariye rimwe n'uwo nguwo wundi yateye inda. Murabyumva? Abo bose ntahaya agira gute? Abareba. None ubu nyine ngo ageze ku nzu yaka, ku nzu ya gatatu. Uyu mugabo tuje kumuhonya, tuje kumuhonya. Wa mugabo we reka gusenya ingo z'abandi, reka gukomeza gusenya ingo z'abandi. Avuye iwiwe, arahavuye agiye ku rugo rw'undi mugabo. Uwo mugabo ari mu cyaro, iyo atazi umugore we bamuteye inda, arabyaye ubu nyine, ubu ngubu abyariye rimwe hamwe n'umugore w'uyu nguyu w'uyu mugabo. None ararangije agiye kandi ku nzu, ngo ari ku nzu yaka ya gatatu. Ariko mana, wa mugabo we urimwo satani yihe? Nihe satani kurimo? Noneho ikibabaje kiriho mwa bantu mwe, nubwo mwamubona tukaba tubanza umuntu akabanza akanyuzamo akaba kuseka, nta nubwo bikwiriye no guseka, birababaje cyane. Abantu b'iki gihe ubu nyine ubufura bwagiye ko noneho ko abantu sintawamenya isi turimo. Uyu mugabo ari mu kumara, yarangiza agakubita umugore. Murabyumva? Umugore yavuga agakubitwa. Murumva? Bamuhamagara kuri telefone umugore yayitaba, bikaba konfi iwe n'umugore, agakubita umugore. Ngo aramubajije ngo ese uyu naka uguhamagaye, uyu naka uguhamagaye ni iki? Ko aguhamagaye akavuga ukundi kuntu kutari ko. ariko mana yanjye, isi isigaye yarashize. Ko aguhamagaye akaguhamagara irindi zina atazi, ko aguhamagaye akaguhamagara yumva ko ari jewe akankupa, nta bindi. Umugore yavugaga agakubitwa atwite, agakubitwa abyaye. Ko murumva mwa bantu mukunda umuntu w'umugabo ufite ubwanwa, umuntu w'umugabo ufite abana, muri kino gihe ngo kurihinira umugore kuramukubita umuziza amakosa yawe ukora. Uko aho ngaho umugore mutandukanye kuri uyu munsi, wovuga ngo uyu mugore niwe wananiwe urugo. Ariko yemwe ingo z'iki gihe abantu bihanganira ibibazo mwa bantu mwe, bihanganira ibibazo birenze. N'uwo nakubitwaga akubitirwa ikindi kibazo giturutse kuri we, k'uyu mugore w'uyu mugabo ukubitwa. Iyo abahaye akubitwaga azira amakosa yiwe, aho bovuga ngo karazira ukuri, kuko ahaye akubitwa amakosa yiwe kugira ngo akosorwe ave muri ayo makosa yari arimo. Ariko se umugabo we wagukosora, umugore wawe yakugendera inama, yakubaza, ugatangira kumukubita, uba ushaka n'ikiki? Ese uyu mugore uba uhakubitiwe nta mubiri afite nk'uwo ufite? Wowe izi nkoni bozigukubita wowe wogira gute? Wokumva ko zikumereye neza? Basi wowe ntunatinya basi n'umugore utwite, ntunatinya n'umugore ubyaye? Mwabaye gute mwa bagabo mwe? Abagabo b'iki gihe bamwe basigaye barataye ubufura.
ntabwo nubahutse abagabo, ni ukuri ntabwo nubahutse abagabo kandi si abagabo bose munyumve neza, ntabwo ari abagabo bose nje kwiyama cyangwa ntabwo ari abagabo bose nje kuvuga hano, turacyafite imfura z'abagabo, dufite n'abandi ubupfura bwarashize baragenda navuga bameze bate, nari ngiye kubagereranya n'ikindi kintu kibi n'ubundi ko ntabwo iyo umuntu yiyandagaje ufatwa nka cya kintu kibi nyine, iyo wiyandagaje isi yose irakumenya ikagusuzugura ikabona kuko n'ubundi uri takataka, ntabwo uba ukiri umugabo pe, umugabo ni uwiyubaha, ukubahisha urugo rwawe, ukubahisha wa mugore wawe washatse, ese wagiye gushaka wa mugore wawe utarabonaga abandi bagore, gituma utaretse gushaka wa mugore ngo ukomeze uzerere uzomara amazu y'abandi, ko ariyo uhaye usambura, ko ariyo uhaye usambura wa mugabo we, mugende mwiha agaciro, nimwiha agaciro, nimwiha agaciro, umuntu udafite agaciro, umuntu utihesha agaciro niwe twatubwira, umugabo kuri uno munsi n'umugore niwe twatubwira, wiva mu rugo rwawe ngo uje mu rugo rw'undi muntu, uve mu rundi bakwamuruyeyo, cyakoze niwe ga wiyamuruyeyo ga wenyine, ubonye ga kuko usize uteye yindaga ufite ibyo kurera, ikigutangaza ngo ni inzu yiwe, iyi nzu yiwe arimo barimo kumufungira, abanyagihugu bakaza gushyiraho ingufuri atabuze ayo yishura, ari ukuguma nyine kuyazungurutsa mu ngo z'abandi, mu ngo z'abandi agomba kugenda azungurutsa mu ngo z'abandi, wakwicaye hamwe ugahama hamwe ukarera urugo rwawe, abana bawe bameze neza kubera utabitaho, umugore wawe ntameze neza kubera ko utamwitaho, noneho watangiye kumukubita kuva agitwite, ushaka iki? ushaka koko abantu bose, abanyamakuru bose tuzaguhagurukira noneho tukanamuza neza tukakubwira, tukavuga izina ryawe, mbese tukavuga izina ryawe, tukavuga umurara wawe, tukavuga aho uvuka, mbese buri kimwe cyose, nicyo ushaka kugira ngo tuzakivuge kweri, kugira ngo uzokunde wicare utuze, kandi mwamara mukabesha ngo muri abayumbi, muba mubesheye iki? muza mureka kubesha nanone kuko muri abayumbi, hano gutyo ariko mana yanjye, uko mpaye mvuga gutya karama ndeba, kandi naje kindama mureba gutya, kindamubona ukuntu arimo kwirirwa asimbuka amara abantu n'amaguru ngo karayatera hejuru ngo ni umuyumbi, turi mu guhurira mu gitaramo buri minsi yose, ninde uri imbere? ni wowe wa mugabo we, ni wowe uri imbere, ni wowe uhasiringa, ni wowe uhagira gutya, ariko ni wowe kandi uhamara kandi ukaja gusambura ingo z'abandi, mwabaye gute? mwakwihaye agaciro, mwakwihaye agaciro mukareka gushaka gusambura ingo z'abandi, kuza abanyu bagabo bicaye mu rugo batujije, ko baragenda kuja gupagasira ingo zabo, bagende baje guhangayikira abagore babo n'abana babo, ariko wowe wa mugabo wowe uhasigara hano, usigara uguma kuzurura mu mazu y'abandi, mwabaye gute? abagabo ko mutakiheza agaciro k'abantu b'abagabo, umugabo ufata buri mwanya ngo karirwa yirukanka mu mazu y'abandi, gute uva mu nzu yawe ukaza ugenda utorera mu mazu y'abandi, uraha, duhure n'umugore wa naka, duhure n'umugore wa naka, duhure n'umugore mugeze ryari kweri? mwarangiza nimwe ba mbere muza mugenda muvuga ngo urugo rwo kwa naka rwasenye, urugo rwo kwa naka batandukanye, urugo rwo kwa naka byabaye gutya, kandi ari mwe mubiteye, uko mpaye mvuga umugabo kindavuga n'umugore, abagore bombi uretse umugore w'uyu mugabo mpaye mvuga, aba bandi bombi mwebwe nimwe mpaye mbwira,
zo mwirirwa mutubesha ngo ko muraririmba, ko muririrwa mutubesha ngo ko murasenga, ko muririrwa mutubesha ngo ko murasirimba, ko muragira gute, kandi atari byo. Ibyo mukoresha hano gutya si byo mwamukoresha ku mutima wanyu. Nimugende mwiha agaciro, mwiha agaciro. Abanyarwanda baca umugani ngo uba agatebo ukayora ivu. Uba agatebo bakakuyoreramo ivu. Uko nguko mubikora mu mwijima mwamubona kuko bitabimenyekana, ariko kera kitengera twese tumaze kubimenya. Hari benshi babizi, murumva, hari benshi babizi gutya gutya. Kandi umunsi umwe abanyamakuru bazumva bazozama barasura izina n'umuntu, izina n'umuntu, izina n'umuntu, kuko ibintu muri mu gukora tivyiyubashe, tivyiyubashe. K'ayo mafaranga gantu uyafashe ngo ugende uje kuyatungisha urugo rwawe, ariko ugende uje gutunga ingo z'abandi, urwawe hano rwaruhangayika. Nimurangiza kandi iyo mutamaraga ngo mugende mubesha abantu ngo uko murasenga kandi mutamusenga. Nimugende mwiyubahe, namwe mwa bagore mwe nimwiyubahe, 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 ureke kuba agatebo kayora ivu, ureke kuba agatebo bayoreramo ibishingwe byose. Ibije ufata, nihaza ibishishwa by'ibirayi ufate, nihaza ivu ufate, nihaza ibimeze gutya ufate, byose birunde mu gatebo kawe baje guta. Ubwo se uzoba uri umugore uwuhe? Uzoba uri umugore uwuhe wiyubashe? Aba bana bawe uhawe urera se uzomara bakure uhawe babwira gute? Uhawe babwira gute? Kuko ubu nyine abakirisitu bamwe ngo mu masengero ubu nyine zimwe neza neza hari abakirisitu bagoranye, baragoranye pe, kandi barananiranye. Barananiranye, aho uri mu kubona ngo umukirisitu ari mu kuguma kugenda amatambi bakaruha bakabura uko bamugira, kandi bikamenyekana urusengero rwose rukaraba rukabimenya ati naka na naka bimeze gutya, bimeze ni gutya na gutya, bitagihishwa noneho. Mwabaye gute? Mwabaye gute mwakwihaye agaciro k'abantu b'abamama, k'abantu b'abapapa, abantu ufite abana bakuru, ufite abana batoya, ufite abana bazokura bagasanga mbese niwe baba bareberaho uburere bwawe, bazokureberaho iki kweli? Niki bazakureberaho? Kuja gusambura ingo z'abandi? Cyangwa wowe wa mugore we kuja gusenya urugo rwawe ngo niwe uhaye winjizamo undi mugabo utari uwawe? Nimwiheze agaciro kugira ngo namwe, kandi ntimubwirega ngo urasirimba hariya ngo bakubonega wamumenya ngo niho wubashwe. Kuriya baba bakureba, nushaka uzoza ugenda wicare, kuriya baba bakureba bakazama babona kuko ni ubujyajya gusa wasirimbana n'ibiki wasirimbana, abantu bazama bagusoma mu maso. Abantu bazama bagusoma neza bakamasoma ibyawe byose, hajya imbere uhawe witerera, hajya imbere uhawe uririmbira. Mugani wa ya ndirimbo mimi ni barua ya kusoma na watu wote, na watu wote, abantu bose bakama bakubona bakabona uko umeze. Wewe gahuriga ngo kuraririmbaga wanejeje abantu ngo abantu ko barishima ko waririmbye, ngo abantu ko barishima ko wateza haleluya, ngo abantu ko barishima kubera kuko we wasirimbye. Reka da, kuriya nawe kurenzaho baba bakuzi wewe ubwawe uhawe nde, baba bakuzi bazama bamenya ngo kuri hari ibyo ugira n'ibyo wapfa kwikora, ariko ntabwo ari byo biri mu mutima. Umubiri ufite indi kamere, n'umutima nawe icyakoze umutima nawe ubwo waragiye, ni igikoroto. Mugani w'abantu bose ifaranga za faranga bakabita ni igikoroto, nicyo gusa nicyo, naho nta muntu ukibamo, ntawe.
ntawe. Nimwihe agaciro, nicyo nari nje kubabwira, ngo nimwihe agaciro, kuko ibintu mwamukora ntabwo ari byo, ntabwo ari byo, ntabwo ari byo. Kandi uyu mugore nawe, uyu mugore w'uyu mugabo, komezaga wihangane ikoni mama, nimba uzozihanganira, ariko se urihanganira ikoni, wihanganire n'ibyo bibazo by'uwo mugabo, ko nawe ari uko nguko, uzihanganira ikoni, wihanganire n'ibyo bibazo aba agomba kugenda atera mu mazu y'abandi, ko ari ikindi kibazo. Uyu mugabo, aba bagore reka mbe mbaretse, wewe wa mugabo we, nukomeza umunsi umwe uzisanga gutya, wama wisanga kuri tamunere y'ibiganiro by'abanyamakuru, uzabyisangaho, tukwanike isi yose ikumenye, kuko uri mu gukubita n'umugore, umuziza uko akubwiye ngo ese uku, uyu muntu aba aguhamagaye gute, aba aguhamagaye akakwita rino zina gute, umugore w'undi ahamagara umugabo w'undi, ko murumva ari byo, ibintu mutakiciheza agaciro kweli. Sawa mwa bantu mwe, ayo niyo makuru uyu munsi twari dufite kuza kubaganiriza, mukomeze mugendere inama aba bantu, cyane cyane Kitengera, niyo ubu ngubu niyo twaduhabwa, ubu nyine neza Kitengera, kuko niyo mbese niho dutuye, ni naho ibi ngibi byaba bigomba gukomeza kubera hari andi noneho ejo bundi ngiye kubazanira y'umuriro noneho naho iho muzotangara, hano Kitengera, hano aha Kitengera turi, mwamara ngo ngahe duhaguruke dusengere ubwoko, turahaguruka dusengere ubwoko n'ibyaha dufite, tunanirwa kwiheza agaciro ngo dupfukame dusenge Imana idutabare, nyamara mukomeze dupfukame twadukora ibidakorwa. Kitengera ni mwiha agaciro, kandi Kitengera niwo wari umuhana wakaza ubona nyine umuhana urimo abantu basenga, ariko ubu nyine ni nk'aho bagiye amatanga, timukimenya ko Masayini yabegereye yeme, nako mwegereye Masayini, abandi baze bava ikantaraga baveyo bagire gute, baze ahangaha niho baze banyura bagiye Masayini, bagiye hehe, bakaja gusenga Imana, bakagira gute, mwarangiza mwebwe ngo aho kuja gusenga ko muraja mu bindi bitari nkabyo, ko muragenda gusa mufite umuhamagaro wo gusambura ingo z'abandi. Ubundi mwebwe mwabagore mwe mushaka iki, kugira ngo abagabo banyu bagume babicara iruhande bareke kuja gupagasa, bareke ngo kuja gupagasa, nibareka uzobaho gute, noneho niwe uzomutera abana ukagenda unagiye, agusige mu bana ngo ngasigara mu bana uhaye ubarera, aje kubashakira uko mubaho, nurangiza nawe reka da. Cyakoze hari n'abandi bafite n'abagabo babo aho ngaho, ariko mumaze kunanira abagabo, mumaze kubananira kandi mubananizwa mu ngeso zanyu, nimwitonde rwose, mwiha agaciro k'abantu b'abamama, k'abantu baba barera abana, baba bakura bazomenya bagasanga aho kino kintu kirahari, iki kintu mama yaragikoze, iki kintu papa yaragikoze, mukiha agaciro. Sawa murakoze, ndabashimiye abantu bakomeje kunkorera subscribe na share na comment na like, mukomeze mubinkorere, narababwiye ngo like ni ka kantu kaba kameze gutya, wa musaza wuze uzamugenda wamugakoraho gutya, nawe wa mukecuru, abasore bo ndabizi ko mubizi,
muzoze mwama mugenda mukoreho gutya, nimara dukomeze tubazanire ibyiza, tuzabazanira amakuru menshi hano, menshi cyane arahari. Sawa murakoze, mugire umunsi mwiza. Sawa murakoze.